It's already started! Dr. Nefarious must be around here somewhere. You sure everything's okay, Clank? Maybe Alice should take a look at your circuitry. How do you like my special creation, Clank? I call him Clunk. Your dopey friend seems to be quite fond of him. Say, maybe they'll change your show to Secret Agent Clunk! Did you hear that, Lawrence? You put the wit in twit, sir. Yes, I do. Don't I? Today, you will witness the dawning of a new era. For years, I plotted in secret, suffering endless disappointments. But soon, it will all be worthwhile. You will never succeed. Ratchet will put an end to your madness. The only ending in Ratchet's future is the end of his own life! And you will have a front row seat! Time to unveil the true future of this galaxy. The future I have chosen! Oh, sorry. Did you say something, sir? The activation device! Now! Behold the final chapter of this galaxy's destiny. The Age of Robots! You are my robot-lover! Make my spark plugs go zap, zap! Zap with your love!
Lawrence! Oh, dear. That was your audition for Galactic Idol, wasn't it? My mistake, sir. Dreadfully sorry. By all means, sir. Carry on. Ha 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 ha